Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şirinci videolardan diğer bir videoya yüklemiştim arkadaşlar. Bu yüzden ikinci videoyu da çekiyorum. Eminim beğenirsiniz diye. Şimdi başlıyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Misafirlik bitti. Artık eve gidiyorsun. Bana çek şöyle ne? Sen de haklısın. Biri beni böyle severse, böyle mıncırsa yanımda. Sen kaşının. Benim de hoşuma gitmez. Çek demedim mi sana? Arka patisi yetişmeyeceği için kafasını kaşımıyormuş ya. Ağlayacağım diyor. Doğru söylüyor. Canımı kıyamam. Bir tadına bakayım. Anam, anam güzel, ne güzelmiş bu. Yerim. Ne olur bir lokma versen ya. Allah Allah. Birisi benim yaş mamamı yemiş. Kim yemiş? Kesin yeni aldığınız köpek yemiştir. Biz köpek almadık ki. Ne? Ayakta sığırmaz lan. Allah Allah. Ayakta sığırmaz. Elle sev bak. Bak böyle sev. Çok iyi. Bir de yapırsan lan. Ben sana öyle mi yaptım? Aa, çok iyi. İşte geliyor özel harekat. Şöyle hadi. Hadi hop. Hop. Bir türlü gelmiyor özel hareket. Hey anne sevsene beni. Olmaz meşgulüm. Sesini al. Küçük aşkım benim. Duyduğuma göre hayvanınıza yumurta verirseniz çok hassas olduğu için ona sahip çıkarmak istemiş. Tabii çok şey yapmak istiyor. Sahipleniyor. Oh. Kedimi aldığım yatak. Ne güzelmiş. Oy. Yine geldi tipini sevdiğim. Şunu biraz miyavlasam mı acaba? Ama patimi kana bulamayı demez ya. Köy yol denetiminde. Hop dur bakayım makinist. Dursana. Görev başında köye mukavemetten trene pati koyuyorum. Esnemi sevebilirsin. Esnemi dedim lan. Ben nereye izin verirsem orayı sevebilirsin. Esnemi sev şimdi. İhiş. Ha şöyle adamı al. Patilemeyin beni. İhi. Aslanımın şuracıkta. Geçirsem bir pençeyi. Neyse sarılayım. Miau. Lan nasıl yiyeceğim ben bunu? Salamın kızı. Ben mi salamı yiyorum? Salam mı beni yiyor? Belli değil. Kedi bu şekilde aynamın önünde oturuyor. Ve zaman zaman kendine bakıyor. Kim bu yakışıklı 10 dakikadır böyle benim. Köpek özel hare dog görev başına. Kediyi boğacaktı ya. Maddeyi ciddi konuşmamız gerek. Tamam bana bakma zorunda değilsin ama korkuyorsun bugün duş alacaksın. Kedimiz herkesin evde karantinada olmasından hoşlanmadı. Kedim diyor ki ben neden mi evde ineceksin? Sevmedim ben burayı. Luna, bir problemimiz var. Çünkü döktüğün şey benim köy şirinlik ikna modu. Affedersin. Tamam sorunumuz yok. Görev tamamlandı. Çocukluğunu görenler yoruma çıksın. Ben içmeyeceğim.
Sıkacağım. Yetişmeyeceğim anne. Oğlum hayır. Lütfen aç. Hayır. Aç. Hayır. Az bir şey. Ya Olmaz. az olmadı. Aç. Hayır. Ya aç. Versene lan paranın üstünü. Ben kül yutmam. Mama alacağız o parayla. İç dış parazit ve yaptıralım reis. Bitlenmiş yeminle. Şöyle özeneyim. Tepkisini görmek için evcil hayvanınızın önünde ölmüş gibi yapın. Bu ne ya? Ben de öldüm. Oh yeah. Hadi bakalım. Oh yeah. Doğru. Üzülme kanka. Sen daha iyilerin layıksın. Hem miyavşı başka kedilere miyavlıyorsun. Tekilerde sarmalardık ya o çöplük yani. Senin bir çöplük gezmiyor. Sana mırmırsıyor ayrıca. Sıkma 9 canını. Korkunç bir şey geliyor. Tık. Aha insanım yeni bardak almış. Şuna patimi soksam yoksa tutup aşağı mı atsam? Evet en iyisi aşağı atayım da ona biraz iç dış eğer neredeyse tutacağım ben onu. Normal bardak değil ki bu. Şuradan çıkayım bakayım. Hop. Çıkmaya çalışıyorum. Köpek özel harita iş başına. Şurada seneyim ya. Çok yiyordum. Hey bırak beni. İntikam soğuk yenen bir mamadır. Köhe şaka olmaz. Koçum. Kalk kulağın yerinde. Aha. Yakalandım. Sence mama yiyordum ya. Sakın tek kelime bile etme. Neden biliyor musun? Çünkü inanırım. Kediye bir alkış alalım. Hayır lan. Yılan. Korktun mu? Yok korkmadım. Neyi bahsediyorsun ya? Oy. Korktun mu? Asana korktun mu? Babe, Tatlım. are you going to bed? Yatacak mısın? How'd you get under there? Onun altında nasıl girdin? Oh, I'm sorry. Oh üzgünüm. Good night. İyi geceler. Ona sahip parka gidiyor. Buna izin vermeyeceğim. Görüşürüz tüy yukma. Artık alışma bebeğim. Gel kaçma. Alışacağım işte. Isırma. Ama niye yaptın öyle? Yav. Git buradan. Ay nasıl bağırıyor? Bu şekilde olunca anlarsınız ki kediniz. Ben sevmiyorum. Çıkın selam bir de. Seni tekrar görmek isterim. You have a good nap? İyi şekerlemeler. Öyle umuyorum. Şurama kaşı. Au. Ah. Acıttın. Elleme. Daha yeni temizlemiştim. Çok açız ama yenir mi bu? Nem. Sen anlat bakayım. Açız. Çok açız. Yapma. Dur. Keyfim yok. Ben zaten genç bir değilim. Allah. Evcil hayvanı sinir etmek çok kolay oluyor. Nem. I'm fucking helping. You did it. Sen yaptın. Sen temizleyeceksin. Tek köye çıkabileceğini alacaksın. And you're gonna like it. Hoşuna gidecek. I'm fucking Çünkü fed senden up bıktım. with your bullshit. I'm gonna be a horrible father one day Siz because of you fuckers. bir gün çok kötü görüntüsün. Okay, so we Pekala have burada bir bebeğimiz var. Oh, we have baby. Bebeğimiz var. Baby. Bebek. That's baby right there. Bebek bu. Burada.
Wow, çok havalı. Nasıl durmuş ya? Beni hırsız seni. Onu. Hop yakaladım. İmdat, düşeceğim galiba. Hop düşmeyeceğim. Şöyle kahraman olacağım. Hop içine girdim. Hop şuradan çıkayım bari. Gizli göreve geç kalmam. Yanına giderim. Gel. Şuraya çık. Evet, şuradan ilerle. Demek hala abone olmadın. Neyse arkadaşlar, video bitti. Bu daha fazla gelişince videolar isterseniz zaten aşağıya beğenmeyi, konuşma efektlerini ben yapıyorum zaten. Eminim beğenirsiniz. Lütfen like atmayı, abone olmayı, benim de yorumlara bir atmayı unutmayın arkadaşlar. Eminim beğenmişsinizdir. Şimdilik hoşça kalın.